Vawizan hun ditum tak rawngbawlna kawt mi la siem pektu ei Pathien chu hmasan inpak um sien la. Chuongchun hi hun iemani chena inthawk khan a bikin zuk ti ka ti, March thla inthawk khan lockdown inṭanin, Pathien biekbukhai hun tam tak lem chu ei lo kai thei ta nawin hun ei lo hmang a. Chu lai chun Regional Conference ei nei lai khan tuva ei September beiruol thupui dingin, kum thupui dingin, kum 2020 thupui dingin, maichama mei chu, mei chu a hring zing ding a nih ti kha Leviticus bung 6 chang 13-na kha thlang pekin ei um a, conference-a khan puongzarna um ta. Chutaka chun hi September beiruol ei hmangna hin hun iemani chena a bul ei ṭana inthawk khan ei hril ṭan ta bawk a. Maichama chun mei chu a hring zing ding a nih ti kha, kha thupui hmang khan, maichama Pathien biek ti hai dam ei hril a. Chuongchun hi ei khawvel inlumlet dan ei en vel chun, tulai khawvel inlumlet dan ei en chun, ei thupui hi, ei kum thupui hi, ka hril rawp ta hlak angin, ei September beiruol thupui kum 2020-a mi hi lockdown thupui ni awm tak a nih. Lockdown thupui dinga thupui ṭha tak a nih ti hi ka lo hril rawp ta hlak a. Chuongchun hi ei lockdown le, lockdown ei hmang le hin ei kum thupui hi an hme bek bek a. Chu lai chun maichama chun mei hring zing ding ti hi ei September thupui a ni lai zing khan iengin thupui vawizana ding hin ka hung lak nuom a. Chu chu vawizana inpawl tlanga dinga ei thupui ka hung lak dan dinga ka dit chu, tulai thil umzie hria mani maicham sukhring zing ding ei nih ti kha vawizana Pathien thutak ngaithlatuhai ei inpawl tlanga dinga ka thlang ni raw se. Chutaka ding chun Pathien thutak ei innghatna dingin Pathien thu thienghlim hei tiemin hei ngaithla ngei ei tih. Rom bung 13 chang 11-na khan hei tiem hmasa ngei ta, chu zoa Leviticus bung 6 chang 9-na inthawk khan hei tiemin ei ngaithlak sa ding a nih. Rom bung 13 chang 11-na tiemin ngaithla ngei ei tih. Tulai thil umzie in hriet lei le in hai ta dingin, in na inthawkin ṭhanghar a hun ta tak zet ti in hriet leiin, chu chu ka hril a nih. Tuhin chu ei awi phut lai nek khan chu ei sandamna chu a hnai lem ta si a. Leviticus ziek tienga mi tiem nawk ei tih. Leviticus bung 6 chang 9-na inthawk khan ei tiem ei tih, sei deu ei tiem ding, chang 9-na inthawkin chang 13-na chena. Leviticus bung 6 chang 9-na inthawkin, Aron le naupasalhai chu thu pe rawh. Hi hi pumrawhmang thilinhlan dan ding chu a nih. Pumrawhmang thilinhlan chu maicham a chunga Arona chun zan khuvarin a zingkar chen um a ta. Chun maicham mei chu a hring zing ding a nih. Chang 10-na, thiempu chun a puonzai inhmi silfen inbel a ta, a tisa inkhumna dingin a puonzai inhmi kekawr chu bun a ta. Chun maichama pumrawhmang thilinhlan kangvamhai chu lang a ta, maicham sira chun a sie ding a nih. Chun a silfen chu hlip a ta, silfen dang inbel a ta, a vamhai chu khawhnawm tieng hmun faia a fepui ding a nih. Maicham chunga mei chu sukhring zing ning a ta, a thi ding a ni nawh. Chun thiempu chun tuk tin thing chu tieng a ta, pumrawhmang thilinhlan chu sie fel a ta, chutaka chun inremna thilinhlan thauhai chu a raw ding a nih. Maichama chun mei chu a hring zing a ta, a thi ding a ni nawh. Lalpan a thu ei tiema ei ngaithlak chu tiemtu le ngaithlatuhai popo ei renga chan senga a thar takin mal mi sawm nawn pek raw se. Chuongchun hi vawizana ei thupui ding, tulai thil umzie ei hriet lei le in hai ta, tulai thil umzie hria mani maicham sukhring zing ding ei nih ti thupui ei zuk hmangna dinga hin, maichama mei hring a hring zingna ding ei hang thupuina dinga hin. Vawizan hi a chang hmasa tienga ka hei tiemna khan Rom bung 13-na ei hang en ang khan, tulai thil umzie ei hang ti tak hin ieng am ning a ta thil umzie. Ei khawvel inlumlet dan ei en a, March thla a lai inthawk khan COVID-19 hriin a mi chawk buoi ṭan a. Hun iemani chu inchen inkhawm thei loin ei biekbukhai khawm pan thei lo ei um ni khu tam tak a lo um a. Hmun ṭhenkhata lem chu biekbuk pan theina khawm a lo um a. Hmun ṭhenkhata lem chu pan thei nawna khawm a lo um an chu ti. Chu lai chun vawizan ni hin eini Pathien ringtu, Pathien nau intihai hin ei khawvel fe dan le ei khawvel inlumlet dan ena mani maicham sukhring a poimaw nih. Tulai thil umzie ngaituo a mani maicham sukhring hi a poimaw ti hi ei thupuiin a sukchieng bek bekin ka zuk hriet a. Chuleiin chun kohran dang dangin thupui September beiruol thupui ei nei seng lai zing khawmin, ei beiruol thupui hi a ṭha bik a nih ka zuk tina a ni chu. Ei lockdown le hin an hmel ei hin. Maichama mei chu a hring zing ding a nih ti kha. Chuongchun, ei September beiruol thupui ka hril ta hlak a, hmun danga khawm. Ei September beiruol banner ei tar laia mi khan, ei banner ei tar ding ei sem lai khan, khu pakhata chun ei unauhai chun an banner kha hotel an lo tar a, hotel-a lo tar a, ei unaupa pakhatin banner kha hotel-a lo tar a. Imatel unaupa, ei banner hi biekina tar ding hotel-a hin i tar a ka ti leh. Ei thupui hi ka en veng veng a, maichama chun mei chu a hring zing ding ti ni lei hin. Ka u le nau an naw leh ei kohran danghai, member danghai ka hang en vel chun an mei hi a chawkin ka hmu zo naw taluo a. Kei hotel thaw tak ka ni lei hin, hotel-a ka mei hi a hring zing lei hin ka ti a, maichama chun mei a hring zing ding ti ni lei hin. Kan hotel-a kan mei kha a hring sawt tak lei khan ka ti a, ka lo tar el a nih ti ni chu. Chutaka chun ka hril a. Hi hi, ei biekina ei tar ding a nih. Hi taka i tar ding chu, i hotel-a i tar ding chu, a dang paper la hung print dawk ka ta, la hung pe ka che ka ta, ka hang thlem lungawi a. Chuongchun vawisunin maichama mei hring ti hi iengtin am ei ngaituo ding ti khawm hi, ni liem ta, ni khat zan le ni hni zan hai khan maicham umzie dam, maichama inthoka Pathien biek ti hai dam ei lo hril tlang ta a, subject ei lo nei tawl ta, hmun dang danga um hai khawmin. Chuongchun vawizan khawm hin, tulai thil umzie hre a, mani maicham sukhring ding ei ni ti hi poimaw pek pek an ringtu nun, ringtu nel khela khawm. Ei tulai lockdown le COVID-19 hrim mihriem a chawk buoina khel tienga hin, tulai thil umzie hre a, mani maicham sukhring hi a poimaw ti hi a hmasan ei hriet thar ding ka dit bek bek a ni chu. Chuleiin chun iem lai ti chun Rom bung 13 chang 11-na khan ei en chun, tulai thil umzie in hriet lei le in hai ta dingin in na inthokin ṭhanghar a hun ta tak zet a mi ti pek a. Vawizan ei khawvel en naw le, ei khawvel inlumlet dan le, boruok inlumlet dan khutin, a naw mimal tin nun inlumlet dan hang en ro le. Tulai thil umzie hei thlir hmasa phawt ei ti, tulai thil umzie ei hang thlir chun, COVID-19 hriin a mi chawk buoi a, nasa takin ram bung a buoi a. Eini India sawrkar neka ram hausa tak tak le ram changkang tak tak khawm an buoi a. A ṭhen chun COVID-19 hri a inthokin, hi tangka sum kan nei hai po po kan hringna san suok thei ta naw tiin an tangka sum nei hai po po an de hawn ma ri ri le. Ana chu vawisun ni chen hang en ro le, COVID-19 hriin mi a chawk buoi la bo chuong naw a. COVID-19 hriin mi a, iem ei ti ding, mihai hringnun a tawk buoi a la bo chuong bawk naw. Nisienlakhawm vawisun ni chen hin chu natna hriin mi a la chawk buoi lai zing chun khawvela hin a damdawi hmu suokin ei hmu suok an ta i. Hi hi ei infak chun, hi hi ei dawn chun ei dam ngei ngei ding a nih tina la um chuong naw. Ana chu an dam ṭuk ṭuk ngar tho, thil mak tak tlung chu nih. Ei COVID-19 hri hi a bikin eini Hmar rama lem hin chu, Hmar biela lem hin chu, ni khat lai khan, Senvon tieng ei kohranhai dam, a naw le Lungthulien ei kohranhai dam, Parbung ei kohranhai dam chu kan ding ka zu fe suk a. Chutaka chun ka lungrila pakhat hung pieng chu, a bikin Hmar rama hin COVID-19 hri invawi hi ei va tam de aw ti kha keima tieng ka hmu suok an ta chu ti. COVID-19 invawi hi ei tam taluo ka ti ta chu, chutaka inthok chun EFCI tieng panga Pastor Lalchanglien khi ka phur a. Pastor Lalchanglien ka phur a, motor bike-in ka tlan a. Ana pastor pa ka lungrila hung inlang le ka hmu suok ve thar pakhat chu, COVID-19 hri invawi hi ei va tam ta lawm lawm de aw ka ti ni chu ti. A san chu iem a na ka zuk tina ki chu a hriin a mi man loin, COVID-19 hriin a mi chawk buoi a, ei invawi taluo ni chu ti. COVID-19 hri neka invawi hi tulai chun ei nei rak le a dik dik a ding chun chu a ram phekin, tlang rama lem chu khutinin gate ei siem a, a ṭhenin lockdown a na in ta gate ei siem a, khu ṭhenkhata lem chu motor ei zuk tlan thleng el ding khawm phal loin an mi lo dang nawk hlak a. Khu ṭhenkhata lem chu an katin deng khawm, an katin deng lak law lai ni lem chun chu chu zo nuom loin, chu chu an zo mi lan nghak tirin gate an mi lan dang chat dam a um. Ei natna hri veng tum dan hi. Chuleiin chun iem a na ka zuk tina hran san tak COVID-19 hri invawi ei tam ka tina san tak chu, ei an vawina invawi chu ti. Pathien thu nek hmanan ei invawi lem an ta chu ti. Chuleiin chun ei ram inlumlet le khawvel inlumlet dan ei thlir vel chun, COVID-19 hri le khawvelin a buoipui hui hui, mimal tin ka ṭi naw ti le ka buoipui naw ti naw hai, ka buoipui naw ti hai khawmin ei buoipui tho, an buoipui tho. Chuleiin chun vawisun hin ieng am ning a ta, hla siemtuhaiin hun hi tui angin an liem zung zung a. Vanglai nihai khawm hlobet par angin an vui nawk hlak a ti ang el khan, ei hun le nihai tui angin an liem zung zung a nih ti hi a mi sukchieng pek a. Covid-19 hri nitin mi thina a man mek a, nitin positive hmu thar an um mek a, nitin discharge an um nawk mek a, chuong chun khawvel ei hmang an chu. Vawisunin ṭhen tam tak chun iem a na ei ti chun, hun hnuhnung tienga chun hripui inleng a ta, ṭamhai tlang a ta ti hai popo chu Lalpa thutiem, Lalpa thil hril lawk a ni leiin, Bible-a ei hmu leiin, a ṭhen chun a tlung ding reng a tlung anga ei ngai a, awlsam etin hringnun ei hmang an chu ti. Nisienlakhawm an dik a nih, vawizan hin a tlung ding reng tlung chu hung ni ta pei a. Nisienlakhawm hi neka hun khir um khawm a la hung tlung nawk pei ding a ni chu ti. Chuleiin chun vawizan hin a tlung ding reng tia en tlung tir a, Lalpa Pathien neina chang ei hriet naw a. Tulai thil umzie boruoka inthoka Lalpa neina chang ei hriet naw chun vawizan hin ngaithlatuhai popoin Lalpa Pathien nei thar ei tiu. Chutaka inthok chun ei en nawk a, Covid-19 hriin mi chawk buoi a, ei buoi mep mup ei ti lai zinga rambung le rambung an buoi a. India le China hlak chu inrem zai rel thei lo. Buoiin sosang pei, nitin a sosang pei. Iengtik ni am hi buoi hi a so a tawp khawk a tlung ding ti khawm hriet thei lo lai zinga ei khawvel lumlet dan hi enin, a naw le mimal nun, sungkuo nun ei hang en a, khawtlang nun ei en a, vawisun hin ei ram hi, a naw le vawizan ei ram ei khawtlang fe dan hai popo hang en ro le. Hla siemtuhaiin a siet nawna reng reng a um naw ti ang deu thaw hin, a siet nawna tak tak a um ta naw a, kohran nun khawm a sie zo a, mimal nun, ringtu nun khawm a sie zo a, insung nun khawm a sie zo a, nupa kar nun khawm a sie zo a ni nih. Chuleiin chun tulai khawvel lumlet dan le khawvel fe dan ngaituo chun inlusukna inthokin ṭhanghar a hun ta naw am a nih, ka zuk ti thar an chu ti. Chuleiin chun ei inlusukna inthokin ṭhanghar ei tiu a. Tulai thil umzie in hriet lei le, inlusuhai ta ding inna inthokin ṭhanghar a hun ta tak zet a ni nih. Vawizan nia inthokin ei umna hmuna inthokin ṭhanghar thar ei tiu a. Maichama mei chu a hring zing ding a nih, Lalpa chu inpakin um thar raw se. Tulai thil umzie hriet a, mani maicham sem chawk ei va poimaw lawm lawm de. Ei September beiruol ei ṭan phut zan khan maicham chu iem a na, maichama mei hring ti hai dam kha ei tarlang a. Vawizan hin ei hril sa nuom chu, maicham chu iem a na ei hang ti chun, Exodus bung 30-na chang 1-na tieng pang khan ei en chun, maicham chu rim inhnik rawna a mi ti pek a, maicham chu Pathien biekna hmun a mi ti pek bawk a ni nih. Chuong chun thuthlung hlui dan, thuthlung hmasa dan ei en chun, maicham chu Lalpa Pathien chun a nauhai kuoma chun maicham siem a, inthawi dingin thupek a lo siem a. Thlatu Adam le Evi'n an lo bawsietna leia suol tuipuia ei pil ta a. Pathien lunginsietna chang thei ta loa hringnun ei hmang lai chun, Isu Krista cross lera sandamna hung tlung naw lai chun chuk ti ka ti. Chu huna chun a nauhai Israelhai ta ding chun Lalpa Pathienin an inthawi theina ding le, thil an lo suksuol khawma an sandam an ni theina ding le, an suolhai ngaidam an ni theina ding chun maicham buotsai ding le, maicham siem dingin a ruot pek a. Chu maicham ngei chu maicham, chu maicham ngei chu Pathien an biekna ding hmun le, Pathien ta dinga an va inthawina ding hmun a ni nih. Chuleiin chun maicham chu iem a na ei ti chun, maicham chu inthawina hmun, maicham chu Pathien biekna hmun, mani inhlanfaina hmun an ti hi vawizan ei chieng thar ding ka dit bek bek a. Chu maicham chu ieng am, maichama chun ieng am an thaw hlak a, ei hang ti nawk chun, a hnuoi tieng pang ei en chun, maichama chun ieng am an thaw hlak a. Exodus bung 29-na chang 38-na le 39-na tieng pang kha ei en nawk chun, maichama chun inthawina an siem hlak a. Chu maichama chun zing tieng le zan tieng bawnglate inthawi hlak an ta ti nih. Chuong ang chun inthawina siem an ta, maichama chun ran dem kai lo an inthawi ding, an inthawina ding khawm chun bawnglate ni sien la dem kai lo, beram ni sien la dem kai lo, kel ni sien la dem kai lo, parva ni sien la dem kai lo, an inhlan ding reng reng kha dem kai lo ni tawp ding a ni nih, a mit khing del khawm ni lo ding, a naw le a thisa khawm ni lo ding, a naw le a rongrang khawm ni lo ding, a kebai khawm ni lo ding. Chuong anga dem kai lo mak chu Pathien hmabula chun an inhlan ding a nih. Chu chu an inhlan phat phat chun thuthlung hmasa dana ding chun an suolhai ngaidam ning a ta, an suolhai ngaidam, chu ran thisen chun an suolhai ngaidam a ta, ngaidam thei a ta, chu inthawina chun an suolhai ngaidam an ni thei ding a nih. Chutaka chun ieng chen am an suolhai ngaidamna chun a dei thei a, ran thisen inthawina chun an suolhai, an naw le thil suol an va thaw nawk chen khan, thil suol an lo va thaw nawk chun, chu huna chun inthawina thar an siem nawk a ṭul nawk pei in chu ti. Vawisun hin e kha eini huna thil thaw ding ni sien la chu, vawkte pakhat kan vai a, thla hni khawm kan la vai, thla khat khawm kan la vai nawh. Keini lem chu kan inthawi ding ni sien la chu, inthawina khawp a tling zo nawh. Kei ka suolna leiin hang inthawi lang, ka nuhmei le ka nauhai suolna a inthawina ding kan nei ta naw nghal. Ar hlak kan vai nawh. Kel hlak kan vai naw, beram hlak kan vai naw, vai lo vawng a ni chu ti. Beidong a um bek bek chu ti, thuthlung hmasa dana ding chun chu vawisun hin ei context-a hang insie sin ding chun. Chuleiin chun chu maichama chun ana chu ei hang en nawk chun thuthlung hlui dana ding chun Pathienin thu a pek ang tak chun maichama chun mei chu a hring zing ding a nih ti a ni chu ti. Chuleiin chun chu maichama chun iem a na an thaw hlak ei ti chun Pathien an va suklungawi hlak a, Pathien an va inpak hlak a, Pathien an naw le an suolhai ngaidamna dingin inthawina an siem hlak a nih nih. Vawisunin nang le keiin ei suolhai ngaidam a ni theina dingin an naw le aw maicham ei siem ding ni sien la chu. Nang le kei daikil kar mi, mi pasie tak tak le rethei tak tak. Kar khata sa vawi khat bak hme phak lo dam. A ṭhen thla khata sa vawi khat bak hme phak lo hai hin ieng am ei chang ding ning a ta. Vawisun nang le kei Kristan ei ta dinga thil man te, thil thlawn pek mi pekna tieng po po hi ei hang hril sa ding ni raw se. A va ropui lawm lawm de. Chutaka chun maichama chun ieng am an hlan ding a. Bawng la te zingkarin hlan an ta, zan tieng khawm an inhlan bawk ding a nih nih. Iengtin a, chu bawng la te chu ieng lei am a na zingkar le zan tieng an inhlan zingna ding san chu. Zingkar le zan tieng an inhlan chun, zingkar chau an inhlan chun an maicham chu zan tieng an naw zan rila chun a lo thi hman thei ding a ni lei khan. Zing tieng inhlan an ta, zan tieng inhlan bawk an ta, chu chun an maicham chu sukhringin a um zing ding a nih. Chu chu vawisun hin. Chu chu an thilthawna san tak, ni khata vawi hni an inhlanna ding, Exodus bung 29-na chang 38-na le 39-na khan a mi hril pekna ang khan. Chuongchun vawizan hin, maichama chun an inthawi a chuongchun, zan khawvarin mei chu an sukhring zing hlak a nih. Chu lai chun ka lei hril sa nuom sa chu. Maichama inthawituhai chu tu ham ning an ta, inthawina siemtu dinghai hi. Chu maichama inthawina siemtu dinghai chu tu ham ning an ta ei hang ti chun, thuthlung hmasa dana ding chun, Levi chihai kha ser hran an ni a, Aron le thlahai kha ser hran an ni a, Aron le thlahai khan Israel mipuihai ta ding maicham an siem a, an suolhai ngaidam a ni theina dingin inthawina an inhlan pek hlak a ni chu. Chu inthawina an inhlan pek hlak a, nisienlakhawm Aron le a thlahai chun, a Levi chihai chun zuk ti ngei ti inthawina an siem ding khawm chun, mi ta dinga an inthawi hma khan anni ta dingin an inthawi thienghlim phawt a, anni ta dingin an sukthienghlim phawt hmasa hlak a nih. Chutaka chun Levi chihai chun inthawina an siem hlak a. Inthawina an siem dan ding khawm khat ieng am a na ei ti chun inthawina an siem dan dinga chun Leviticus bung 6-na tieng pang kha ei en chun. Leviticus bung 6-na chang 10-na khan ei en chun, thiempu chun a puonzai inhmi, silfen inbel a ta, a tisa inkhumna dingin puonzai inhmi, kekawr chu bun a ta, chun maichama pumrawhmang thil inhlan, kangvamhai chu a lang a ta, maicham sira chun a sie ding a nih, a hei ti a. Chuongchun, maichama inthawina siemtu ding Levi chihai khawm chun, an nuom nuom zakuo an hak thei ta naw a, an dit ang zakuo kuo an hak thei chuong nawh. Lalpa Pathienin thupek ang char naw chu Lalpa Pathien an zakuo dinga a ti ang char naw chu an hak thei naw. Exodus bung 28-na chang 4-na tieng pang kha ei en chun, an zakuo hak ding a ṭil dan ding chi dang danghai dam a siem kha ti a hril pek a ni chu. Hla siemtuhaiin, a ze ṭil a rawl chi le a ze intan chihai le, Lal malsawmna ngei chu kan ni lo ti ang el khan. Thiempu Levi chi chun Pathien hmabula inthawina hak ding chun chu Lalpa Pathien a inthoka thupek ang chara zakuo, a kawr chung le kawr ful um chihai dam, a naw le ṭil dang danga ṭilhai chu a hak a ṭul a ni nih. Chu chu a ser inlangna ding le, a naw le a mihriem zamaw mawi nawna inlangna dinghai po po thuptu ding a ni nih. Chuongchun Levi thla chun a thuomhnaw an bel ding a nih. Vawizan ni hin eini Levi chihai, thiempu lal, thiempu, Krista thuthlung thar palaina inthoka thiempu nina mi pawm tahai hin ieng ang thuomhnaw am Pathien hmabula inthawi ding ei hak ve hlak a. Vawizan nang le kei ieng am ei hak hlak ding a na, Efesi bung 6-na tieng pang ei en chun, felna awmphaw dam, a naw thutak kawnghrena hren dam a mi ti pek nawk pei chu ti. Chuongchun vawizan hin ei inthuomna ding Levi chihaiin an inthuomna chu kawrful chi dang dang, rawng chi dang dang le an inthuom ang khan, rawng chi dang dang chun ieng am a mi hung entir pek ni tang a ta, a mawi chi le mawi naw chi deu khawm hung inlang naw nim. Rawngbawltu vawizan nia ei nang le kei rawngbawltu le kohran member hai po po khawmin Kristan thuthlung thar palaina min a mi pek a inthawk, annaw thuthlung thar palai dinga a mi ko a inthawkin, nang le keiin a ze ṭil dang dang le chi dang danga ei inthum chang hung um a ta. Chuhai chu aw, hrilsietna le demsietnain a mi suksiet pek tum chang voi tam tak khawm hung um el thei a nih. Nisienlakhawm Lal silfena ei inthum phawt chun, Levi chi indik taka, Levi thuomhnaw indik taka ei inthum phawt chun, ei ta dingin felna awm phaw, thutak kawnghren chu a ni ding a ni nih. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Chuongchun vawizan ni hin, maichama chun, chutaka chun Levi chihai chun inthawina, thuomhnawhai hmang chun an inthawi hlak a ni nih. Chuongchun thuthlung hlui huna hin inthawina hi a mi ngai poimaw pek em em lai zingin, thuthlung thar tieng ei en nawk chun, thuthlung thar tienga chun iengtin am maicham ei hmu nawk ta am ei hang ti nawk chun, thuthlung thar tienga thuthlung hlui huna, thuthlung hmasa dana inthawina, pumruo hmang inthawina maicham kha chu ei lo hmu kher ta dal thei. Nisienlakhawm vawizan nakie vai hril a inthawk khan, thuthlung hlui huna chun ran thisenin, beram thisen dam, kel thisen dam, bawnglati thisen damin an inthawi a. Chu thisenhai po po chu, chu thisen inthawinahai po po chu hla siemtuhaiin lo hril ang elin, tui tam takin ka suolna an tleng fai thei naw, ran thisen ka suolna an tleng fai thei naw, Krista Isu thisen chau naw chun ka suolna an tleng fai thei naw ti ang el khan, nang le keia suol intleng faina ding chun chu Israelhai khawm kha an suol ngaidamna dinga ran thisena an inthawi ang khan, nang le kei suol ngaidamna ding le Adam le Evi bawlsietna suol ei lo nei chu, chu ngaidam ei ni theina ding chun, Nazareth Isu Krista, Nazareth tlangval ngei chun nang le kei ta dingin cross lera maicham a mi siem pek a ni nih. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Chutaka chun cross lera chun maicham mi siem pekin, thiempu lal tak nina chu neiin, beramte dem kai lo chu ama le ama chu hung inhlan ta. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um thar raw se. A va ropui lawm lawm de aw, nang le kei ta dinga dem kai lo Krista Isu hung inhlanna ram hi ei ngaituo chun, maichama chun mei chu a hring zing ding a ni nih. Maichama chun mei hring zing ding a ni nih. Thuthlung lui dan po po chu fe khel ta in, thuthlung lui dan chu baw, thuthlung lui dan khela chun, thuthlung thara chun Isu Krista cross lera chun nang le kei ta dingin maicham a mi siem pek ta a. Chu thuthlung thara chun ei en chun, thuthlung thar ziek tieng pang ei en chun, Korinth hnina bung 6 chang 16-na khan ei en chun, Pathien in ei ni zie dam, a naw le Korinth khatna bung 3 chang 16-na ei en nawk chun, Pathien in ni le Pathien chengna nangni a um ti in hriet naw am a ni mi ti pek nawk ta chu. A va ropui lawm lawm de aw. Thuthlung lui dana khan chu aw, inthawina ding khan Levi chi Aron le a chi thlahai kher kher kha an poimaw tlat chu ti. Nisienlakhawm thuthlung thar Isu Krista thuthlung thar palaina sin a mi thaw pekna chun, Lalram chu ram letling ti ang el khan Lalpa ram chu a hung inletling ta a. Aw khai, Lalram inthlak thleng ei ti kha a hung indak, a hung insuok an ta chu. Lalram inthlak thleng dan ka hei thlir a. Zawlnei hmasahai an tawpna rama ṭhalem ram Lalpan a lo buotsai chu hmeithai retheihai hausakna a ni nih. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Chu chu iem a na ei ti chun thuthlung hlui dana ding chun, thuthlung hluia ang khan aw kha inthawi ding ni sienla chu, vawizan nia eini pasie te te le misie te tehai khawlam ei suol ngaidamna ding inthawi dawk thei ta ngei ti le, teu lo e, hei ti ngei ti, teu lo e zuk ti a. Churachandpur ka fe lai khan, pa pakhatin Pathien thu min dawn a. Pathien thu hin, Krista hmangaina inthawk chun iengkhawmin mi ṭhe naw raw se a ti bawk. Ana chu khel ti ngei en nawk chun teu lo e ti a ta. A ti kha ka ring bek naw a, an zawm bek chu ka ring naw. Ana chu ama lo ti hriet ve dan ning a tih. Ama chu a dawn zeu zeu, an tem zeu zeu ang ve kha lo ni lei khan, teu lo e, a ti ni ti a. A khel tieng khan, Krista hmangaina inthawk chun tuin am mi ṭhe thei a ta, ei ti kha, teu lo e, a ti nawk si a, ka buoi a ni ti a, mi lo dawn a ni chu question. Chuongchun vawizan hin, vawizan Krista hmangaina ei chunga an lang a, Kristan maichama inthawina, ran thisen ngai ta lo maicham chu mi siem pek a ni nih. Chu maicham changtuhai ei ni hi ei vangnei em em a nih ti vawizan hre chieng thar ei tiu a. Leviticus bung 6 chang 9-na tieng pang ei en, chang 9-na tieng pang ei en a. Aron le naupasalhai chu thu pe rawh, hi pumrawhmang thil inhlan dan ding chu a nih. Pumrawhmang thil inhlan chu maicham a chunga rawna chun zan khawvarin zingkar chen um a ta, chun maichama chu, maicham mei chu a hring zing ding a nih hei ti a, maicham mei chu a hring zing ding a ni nih. Zan khawvara an thawi naw chun maicham chu a hring thei naw. Chutaka chun aw, thuthlung hlui dana zing tieng le zan tieng mei tui ṭhat a ngai a, ran inthawi ṭhat a ngai a. Aw khai, Aron le thlahai chun nitin el a ti ṭhatna mu sin le, mei siem chawkna sin le, maicham suk chawkna sin kha an thaw a. Nisienlakhawm vawizan ni hin nang le kei chun maicham siem chawk mawphurtuhai chu tu ham ni tang en ta. Nang le kei hi Krista Nazareth Isu Kristan cross lera maicham mi siem pek zo a inthok chun ama van lawnin kei a mi ring ta. Puon hlui sa ka puonhai chu kei thlerin puon thar a min hlan ta. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Chu ngei chu nang le kei ta dinga maicham hring a hung ni ta a. E khai, vawizan ni hin ran thisen a inthawi ngai ta lo Nazareth Isu Krista thisen chun keima suol popo intleng fai ding chun, aw khai, Levi chi ngai ta lo, a naw le a hranpa beramte ngai ta lo na rama chun Isu Krista ama chu keima ta ding ngei hin a lo inhlan a ni ni. Nang a ta ding le kei ta ding hin a lo inhlan ta a. Chu ngei chun nang le kei a suol, Eden suolnahai popo chu sawp faiin maichama chun a mi rawral pek ta. Maichama mei chu a va ṭhangkai ta lawm lawm de. Kangral maichama zalin ka ko zing che, a hung ti kha hla siemtuhaiin. Kangral maichama ngei chun ei hringnunhai ei inkangral tirna rama chun Krista inthoka sandamna ei nei thei ve a. Mani tisa ngaidan ram kang fai dingin a lo ti ang el khan ei tisa ngaidanhai popo kang faina rama chun Nazareth Isu Krista min tlanna, a naw le eini tieng panga ei tisa ngaidanhai popo ei inkang fai tirna rama chun Krista, Nazareth Isu Krista le ei min tlanna le ei inkar hi inlaichinna ṭha hung siemin a hung pieng suok ve nawk thei a ni chu. Chutaka chun ei hang en nawk chun maicham ei hang hril, ei hang hril sei ta pura maicham tieng panga khan a hnuoi tienga ding chun ei hang en nawk chun maicham, mani maicham suk hring zing ding ei ni a hei ti nawk a. Leviticus bung 6 chang 12 le chang 13-na khan ei hang en chun chang 12-na khan maicham chunga mei chu suk hring zing ning a ta, a thi ding a ni naw. Chun thiempu chun tuk tin thing chu tieng a ta, pumrawhmang thilinhlan chu sie fel a ta, chutaka chun inremna thilinhlan thauhai chu a raw ding a nih. Maichama chun mei chu a hring zing a ta, a thi ding a ni naw. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Vawizan ni hin maichama chun mei chu a hring zing ding a ni ni. Iengtin am maichama chun mei chu hring zing tang a ta? Nang le kei Krista thuthlung thar palaina sin, Krista a min cheltirna le Krista ei ta dinga cross lera maicham a siem zo a inthok chun khawlai hi mana ei maichamna ding, nang le kei vawizan thiempu nina sin Lalpan a mi siem pek ta a. Rawngbawltu pastor le tirko le upahai chau hi Levi chi inthawitu bik an lo ni ta naw. Nang le kei hi aw khai chatuon thiempu nina sin Lalpan a mi pek an ta chu ti. Nang le kei kuta hin Lalpan a mi pek ta a. Aw, Mathai bung 28-na tieng pang khan ei hang en chun thiempu nina sin ei chel dan zie chu khawvel popo a fe a, chanchin ṭha hrila inchuktir a, a ti kha ti mawng hril thlak ta zet zet a ni kha. Chuong chun nang le kei kuta hin rawngbawlna kuta mi siem pek ta a. Chu mi siem pek tahai hin iengtin am maicham chu ei suk hring ding a na? Maicham chu khawlam a um ta a. Maicham chu sitim thing a. Maicham siem dan ding thuthlung hlui khan a mi siem pek a. A khang tawng khat ning a ta, a naw le a sei tieng tawng khat ning a ta, a khang tawng khat ning a ta, an sang tieng tawng hni ning a ta ti hai kha a mi hril pek ta. Exodus bung 30 chang 1-na khan ei hang en chun, chutaka chun vawizan ni hin maicham chu ei hang siem ve ding chu ni ta sien la, eini hin iengtin am maicham siem ta ngei ta eini tieng panga hin? Thuthlung hmasa dana ding chun maicham thu Israelhai khan an siem ding khan, Levi chihai khan maicham an siem ding chun, aw, a dit dan le a diagram indik tak chun Lalpa Pathienin order a nei nawk nghal chu ti. Aw, ei biekinhai khawm ni sien la, ei dit dan dan a design ei siem a, ei thaw a, a ṭha nge, a naw le chu chun ei bawl a ni chu. Chuong char chun Pathien khawmin a maicham an siem ding chun a dit dan ang takin thu a pek a, a dung a khang chu zat, a zawn fung ding chung ang chu ning a ta ti hai thu a pek vawng a. Vawizan nin ka ngaituo thar chu ti, nang le kei Kristan a maicham a min dinna ding chun, iengtin am Krista maicham ei indinna ding le Krista maicham ei siemna dingin tu dit dan am maicham ei insiem hlak a, tu dit dan am maicham ei siem hlak a? Aw, Pathienin maicham chu a khang tawng khat ding an lo ti ta sien la, tawng khat le piu khat ei thaw el thei a nih. A naw le tawng khat tling zo lo ding khawmin ei thaw el thei a ni chu. Chu chu ni loin vawizan ni hin Lalpan inthawina dinga a ti ang tak le a order ang taka thaw hi Pathien thuawina a ni nih. Chuleiin chun vawizan hin Lalpa Pathien ta ding iengtin am maicham ei lo siem ve hlak a, ei maicham siem dan Pathien lung a awi zo am ti hi vawizan ni a ngaithlatuhai popo hin ei ngaithlak el khel a, eini tieng panga insut thar inla, inngaituo nawn thar inla nuom ka zuk ti bek bek a ni chu. Chutaka chun maicham a hring zingna dinga thil poimaw ṭhenkhat lei tarlang sa ngei tih. Maicham a hring zing theina ding chun Inthawina a maicham hring zing theina ding chun, mani inthawina a naw le thienghlimna dinga dem kai lo inpek chu a poimaw ni nih. Rom bung 12 chang 1-na en, chang 1 chang 2-na khan ei en chun, inthawina hring le Pathien i lawm tlak ni dingin taksa chu inhlan thienghlim ding ka ngen cheu a nih, a ti ta chu ti. Maicham tak ram ngei a naw le, thuthlung hlui dan angin maicham siem ta naw inla khawm, vawizanin chu maichama inthawi ding chun nang le kei a taksa hi a mi hni fe thar a ni chu. Aw, ṭhenkhat chun an hang hril a, thlarau chau ni Kristan a dit chu. Ei lungril Lalpan a dit tak a ni ning tia, ei lungril an thieng phawt chun a poi naw ti a. Zuk hril ka ti i, khuo pakhata chun, pa pakhat chu kan tawn a, ka hril vet ta hlak niin ka hriet a. Ka zuk inpawlpui a, biel fanga ka fe chun khuo pakhat ka hung lut chun, pa pakhat chu ka zu pan a, kohran upa lo ni a, kohran lo upa lo ni chu. Pathien thu kan hang ti ti chun a hriet em em, a hriet em em a. Ana pu, kohran upa ni bawk si che, Pathien thu hlak hi hriet, ka ti a, ama chun, a ni ngei, September Beiruol Hawmku hi ka bo chun an hmang thei naw tieng pang a nih kan kohranhai ti te te ni chu. Chu chu, chu lai zing chun, chuonga ti lai zing chun, an naw le pu chuonga kohranhaiin an hmang ṭhangkai le, kohrana ban poimaw tak ni bawk, kohran upa ni bawk che chun, ieng leia tu chen chena hi zu i la sung mana ka ti chun zu bel le khu luta um lai a ni chu. Chuleiin chun ieng leia zu hi la sung zing mana ka ti a, ka indon chun, Samuel, Pathien le iengkim ei thaw khawp chun a thieng naw um naw. Thil ieng thaw taphawt hi Krista le thaw hmun khat ro a ti a. Kei khawm Isu Krista le zu kan ur hmun khat el a nih ti chu. Chuleiin chun vawizan ni hin thil ieng thaw taphawt Krista le thaw hmun khat ro ti ni lai zing khan Isu Krista le zu ur hmun khat ro ti kha a lo kep sa thei am a ni ding. Chuong char chun maichama inthawi tum danhai po po ngaituo chun, aw khai, ei lungril chau Lalpan a mamaw ni ti pawl hi ei tam taluo ta a, ei taksa hi Lalpa ta dinga inhlan zo nawna hi a tam taluo. Chuleiin chun Rom bung 12 chang 1 chang 2-na khan ei en chun, inthawina hring le Pathien i lawm tlak in ni theina ding chun, in taksa inhlan ding ka ngen cheu ni nih, in thlarau a ti kher le, a naw le in lungril chau a ti chuong le, in taksa ti sa ni nih, taksa le thlarau khawm ni sienla, lungril khawm ni sienla, ṭhe hran thei an chuong nawh. Chuleiin chun vawizan ni hin, maichama mei a hring zing theina ding chun, aw kha Isu Kristan cross lera maichama mi siem pekna, chu ringtuhai ei ni ta a inthawk chun, ni tin nuna ei maicham hi a hring zing theina ding chun, ei maicham sukhringa um zing theina ding chun, ieng am a poimaw hmasa ei ti chun, mani inhlan faina le a naw le mani inthawina, mani hi thienghlim dinga indem kai lo dinga Pathien hmabula inthawina hi a poimaw hmasa a nih. Chu chun maichama mei chu a hring zing thei chau a ni nih. Thuthlung hlui dana khan aw, maichama an inthawi ding chun beram ni sienla, kel ni sienla, bawnglate ni sienla, dem kai lo a ti ni chu ti. Vawisun hin nang le kei hin aw kha ei lungril suol ngaituona po po le, ei lungril i thiengnahai po po ban si loa Pathien hmabula ei fe chun ieng am ṭhangkai chuong a ta, inthawina hring ei tling zo chuong ding am a nih. Inthawina hring ei tling tak tak theina ding chun chu, ka taksa le ka thlarau le ka lungril, a naw le aw i ngaituonahai po po le, ka ngaituonahai po po thil poimaw ni ti hi vawizan hin hre thar ei tiu a. Chuleiin chun vawizan nia inthawk hin nang le keiin ka taksa le i taksa hi inthawina hring dinga Lalpa Pathien hmabula inhlan fai dingin Lalpan a mi ko thar a ni nih. Chu chu inhlan hun huna chun ei ta ei ni a, ei maicham chim ta hnung le, ei maicham thi tum ta hnung le, ei maicham rem dawr dawr ta hnunghai chu ti chawk tharin um thei a ti. Chuong chun a pahni nang en nawk ei tih. Iengtin am maicham a hring zing thei ding a na? Maicham sukhringa um zing theina ding chun chu mani inhlan fai a va poimaw lawm lawm de aw. Maichama mei hring zing theina ding chun chu, maichama mei chawk a hring zing theina ding chun chu, vawisun aw thuthlung hluia Israel hun lai khan ni sienla, thuthlung hmasa dana ding khan chu Aron le a thlahai khan maichama mei a hring zingna theina ding chun chu an ni tin khan maichama khan an thaw ding ang an thaw a, mei kha an sem chawk hlak a ni nih. Vawizan ni hin nang le keiin ei maichama hin mei a hring zing theina ding chun ieng am ei thaw ding a na ei ti chun, mani inhlan faina ram an ta chu ti. Chu chu mani inhlan faina ram chu ieng am ning a ta? Ka pumin kan pek Lalpa, i rawngbawl ding kan pek Lalpa, ka pumin nei rawh, i law ang mi law rawh, ti hi a poimaw nih. Pa pakhat chun a hril a, ka ruolhai camp kan nei a, camp kan nei a, chutaka camp kan neina chun hlim em emin lamzawl an lam dup dup a. Lamzawl an lam dup dup lai chun ka beidawng em em a, ka beidawng em em chun kei hlak chun Pathien rawl reng reng ka hriet thei ta nawh. Lalpa, i law lawin mi law el rawh ka ta, lamzawl ka tlan lut a ti chu. Chu taka inthok chun Lalpa Pathien Thlarau ni mi pawl a, a ti chu. Mani inpek zona ram ngei chun mani maicham a siem chawk thei ni ni. Vawizan nang le kei ei inpek zona le mani taksa inhlan faina rama hin maicham a mei chu hring chau ding a ni ni. I maicham le ka maicham a mei hi tukhawma mi sem chawk pek ta naw ni hai. Aron le thlahai hlak chun um bik ta nawh. Pastor hai chun ei maicham mi sem chawk pek thei bik chuong nawh. Ei maicham sem chawktu ding chun nang le kei ei poimaw. Ei maicham a chawk thei ding chun ieng am ei poimaw a? Mani inhlan fai a poimaw ni ni. Mani nei popo. Mani nei popo ka ti khan, ei tangka sum bank-a account hai popo dam, ei motor hai dam lo sawn kher naw ro. Ei lungril ngaituona popo Krista ta dinga inhlan fai a poimaw ni ni. Chu taka chun chu maicham chu a hring thei chau a nih. Chuleiin chun vawizan ni hin nang le kei ieng am ei lo inhlan fai nawna, ei inhlan fai nawna hai popo, ei taksa ni sien la, ei lungril ngaituona ni sien la, Krista ta dinga inhlan fai thei dingin Lalpan mi ṭhangpui thar raw se. Abraham hringnun ei en chun, Abraham chun, aw, khai a naupasal nei, a naupasal nei sun zuk ti ka ti, a naupasal dit ngawi ngawi Isak chu Lalpa Pathien rawl a hriet a, Moria tlanga inhlan fai dingin a ko a ni ni Lalpa Pathienin. Chu taka chun, aw, a nei sun a dit lai ngei ngei chu Lalpa Pathien Moria tlanga inhlan dinga a ko chun, Abraham chun a naupa nei sun chu a ṭhuoi ta a, a naupa nei sun chu a ṭhuoi ta a, sawt ka ti un zuk hril ka ti. Chu taka chun tlang an hang tlung ta chun, maichama chun a naupa chu an zal ta a, maichama chun an zal ta a, a naupa sunhlum dinga inthawina zuk ti ka ti, sunhlum ding ei ti dim, at hlum ding ei ti dim. Chu taka a naupa that dinga a chem a hang inlang chun, Lalpa Pathien rawl chu a hung inlang ta a, Abraham, Abraham, a ti ni kha ti, i nau kha, i nau kha inhlan loin hnung tieng khan a ti kha ti maw, beramte hung pek ta chu. Abraham chu tlanga chun a fe a, a ti kha hla siemtuin. Abraham chu tlanga chun a fe a, a naupa Isak nei sun inhlan dingin a fe tana rama khan. A nei sun in a hmangai dit lai ngei ngei chu inhlan dinga fena ram chun intum chawp Pathien, Jehovah Jireh intum chawp Pathien chun a naupa inhlan ta loin beramte inhlan dinga pek a ni ni. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Nang le kei, aw, khai ei nei popo inkhawng dat ngamna rama hin Lalpan beramte a kei suok hlak a ni ni. Mani nei popo khawng dat ngam si loa, mani lungril popo de en, mani lungril popo de hawn ngam si loa Krista dawr chun iengtin am Krista dawr pawp thei ta? Chuleiin chun vawizan ni hin ei nei popo a Krista ei dawr a, ei lungril popo za za Krista tieng pang ei pek a, ei inpha hnuoia. Chronicle pahnina ziek ei en chun, ka mihai chu inngaitlawma ka hming chawia an ṭawngṭai chun, vana inthokin lo ngaithlak ka ta, an ram chu sukvul nawk ka ti ti ang el khan. Nang le keiin Krista ta dinga inngaitlawma ei maicham hai, ei sukhringna dinga eini le eini inhlan a, ei nei sun hai popo Krista ta dinga inhlan chun ei maicham hi sukchawkna um zing ding a ni ni. Chuleiin chun vawisun ni hin ei nei sun ei ti khan, i lungril bawng intlawm a, hung insing thar nawk la, nang kan chatuon lal dingin Lalpan ropuina chang thar raw se. Chu chu Krista insing thar tira, Krista dit dana maicham sem chu a va poimaw cher cher de. Chu taka mani inhlan faina ram pei chun maicham a mei chu a chawk thei a ni ni. Chu taka chun Abraham ngei khawm chun a naupa chu inthawi ta loin beramte chu an thawi ta a. E, khai beramte dem kai lo chun Lalpa Pathien chun a pek ta a. Chu maicham chu Pathien le Abraham inkara ding chun maicham, riminhnik maichama chun an chang thei ta chau a ni ni chu. Chu taka chun Abraham chun a nei popo khawng dat hnunga chun maicham indik tak chu a sem thei chau a ni ni. Maicham hring chu nei thei chau a ni ni. Vawisun hin, e, khai nang le keiin ka lungril pakhat tieng, ka vawi tieng panga pa lungril dang ka nei a, ka chang tieng panga lungril dang ka nei chun iengtin am ka maicham hring thei a ta? Teu lo e, ti kha nel. Nakie va teu lo e ti kha. Chuong chun vawizan ni hin Abrahamin a nau an hlan angin eini khawm ei nei sun, Kristan ei lungril, annawleh ei taksa bung le bal, ei hratna popo, ei theina popo inhlan fai dinga mi kona rama inhlan fai thei dingin Lalpan mi ṭhangpui sien la. Chun a tawpna taka dingin mani maicham sukchawka um theina ding chun ieng am a poimaw a, tia hin a tawpna taka ding kei hril sa nuom chu, mani inti ral, inkang fai ral a poimaw a nih ti hi ei ka la zuk hril sa nuom a ni chu. Chu taka chun mani inkang faina ram a poimaw de aw. Mani nun hne si loa, mihai, aw khai, mihai nuna buoi, ringtu, mani nun le, annawleh Pathien le kara mani fel si loa, mihai nuna la buoi rawp. Pathien thu ei hmu angin, i mita tlungpum um hmu si loa, ieng leia i unau mita hmawl hlek i hmu am a na ti kha. Tulai ringtu hringnun ei en chun aw, mani tieng inhmu thei ṭhak lo ringtu ei tam taluo. Mani tieng inhmu lo a, mi tieng char en a. Chuong ang hringnun reng reng chun mani maicham a sukchawk thei naw a. Vawisun hin aw khai, kei le keiin ka hringna hi kan en fel naw chun, ieng am ning a ta, mihai mi en fel pek ding nekin keima le keima kan en fel a ngai. Zan khat lai khan Christian movies pakhat ka en a, chutaka chun Christian movies ka enna chun Pathien um naw ring deu thaw a, mi pakhat a lo um a, a lungngai beidawng em em a, a pa'n a thisan a, a pa'n a thisan a inthawk chun a pa'n a thunung taka a rosie pek chu, a ṭawngbau inthla pek chu, a nau tak an naw zie kha a hril a, a chin te ta lo la kan lei khan, ka nau tak in naw a ti kan hril khan, a beidawng em em a, depression nasa takin lungril buoina a nei a, chutaka chun ama chun a beidawng em em a, a tawpa chun a ruolpa chun an voi em em, an voi em em a, Pathien thu titipui a titipui hlak a, ama chun Christian ṭhalai pawla khawm a lo inhmang hlak a ni chu. Christian ṭhalai pawla khawm a lo inhmang hlak a, nisienlakhawm chutaka chun chuonga a pa hung thisan a inthawk chun a hringnun chu a buoi ta a, a lam lawn, a ringtu kalchawi lam lawn chu a petek ṭan ta a, chu a petek ṭan ta a, chuong chun a beidawng em em chu, beidawngin an rum a, hmel reng reng chu ngui tluk tlukin a um a, a ruolpa chun an voi lutin Pathien thu hrilpui hlak a, a ruolpa hlak chu a sel dawng pei a, a sel dawng pei a, chu khel tienga a ruolpa chun a thaw vik a, an kohrana ṭhuoituhai, kohran upahai pahni chu a tir a, kohran upahai chun an va pan ta a, chutaka chun kohran upahai chun an va pan a, an va hril chun, i ruolpa pakhat chun chuong chun a mi tir a, chuong chun Pathien thu a harsatna nei leiin lo va titipui ro a ti a, i ruolpa'n a mi tir leiin kan hung a nih ta. Chutaka chun ama chun, hril ka ngai nawh, nangni mi hril ka ngai nawh, in mi hril ka ngai nawh, keima le keima ka um hi a hun tawk, mi fesan ro, a ti a. Ana chu chu kohran upa pahnihai chun an hril ta tho el a. Chuleiin chun anni chun an hang hril chun, an hang hrilna popo chu zawm uksak reng reng a nei naw a, beng rawng reng reng thun a nei pek naw ni chu. Chu chu kohran upahai chu a tawpa tawpa chun an fe ta a. An kohran upahai chun an hang fesan ta chun, la zuk kir met lang an zuk fesan hma chun kohran upa chun hmeithai pakhatin KS pakhat, inzawr hmang, nawchi zawr hmang pakhatin a testimony a inthawka a thil hril chu hril sawnga ama chu hang hril hmu an tumna chu a ngai nuom pei naw a, mi chanchin ka ngai pei naw, ka chanchin khawm ngai khawp a tam a ti a, a dawn tlak naw pei a, tawpa chun kohran upahai chu an fe liem ta a. Chu hnung chun a sangnu chun a va hal ta a, u, ieng lawm lawm am a ni ta le, Pathien hriek nal, kohran ṭhuoitu, kohran upa, rawngbawltuhai an hung pan che a, kohran rawngbawltu khawm chuong thlawta inzak lo a, i lo tir kir el chu, a va mak thei lawm lawm de aw, hei ti a, anni kha Pathien tir an ni naw, ka ruolpa tir fawm mei mei an ni ti chu. Pathien tir an ni le, ka ruolpa'n va fe ro an ti a, an hung mei mei an nih. Pathien tir ni hai sienla chu ka hriet thiem a ti chu. A van dik vena kawng khat a um ta lawm lawm de. Chutaka chun a hang hril nawk pei chun, anni rawi Pathien thu hril ka ngai pei nawh. Anni rawi mi hril thei ding ka ni naw. Keima an mi hril a. An hlep rukna bansan si lo hai. Annawleh aw khai an indik nawna bansan si lo hai. Iengtin am an thu hril ka ngai thei ding a, a ti chu ti. Chuleiin chun vawizan ni hin a poimaw bek bek chu rawngbawltu le kohran upa le pastor khawm ni inla, nawl kohran member hai popo khawm ni inla, mani nun inhnena ram maichama mei, mihaiin ei maichama mei hring an hmu theina ding chun mani nun inhnena ram hi a va poimaw ta lawm lawm de. Chu pa ngei khawm chun an kohran upahai maicham chu a hmu ring naw tawp a ni chu tina ni chu ti. Chuleiin chun a rawngbawltuhai chu an kir ta a. Khang char khan vawizan ni hin nang le kei khawm ni inla, ei maichama mei hring zingna ding chun chu mani intiral, mani inhlana, mani inkangfai ralna ram hi a poimaw ni ni. Maichama thuthlung hlui dana khan iengtin am maicham chu a hring zing ding a na. Maicham chu a hring zing theina ding chun Levi chihai chun, Aron le a chi thlahai chun chu mei chu ti chawk ngar an ta, mei a thi dal ding a ni ni. Mei chu an ti chawk naw hun hun a thi ding a ni leiin, leiin chun Aron le thlahai chun, Levi chihai chun mei chu ti chawk ngar an ta, mei chu a hring zing a ta, chu mei hring zingna thawk chun maicham chu a hring zing thei ding chau a ni ni. Chuongchun vawizan ni hin nang le keiin ei nun hi ei intiralna ram pei, ei inhlanralna ram pei hin maicham hi a hring thei chau a ni ni. Maichama mei a hring zing theina ding chun chu ka hringnun le i hringnun ei inhlan kang a, ei inhlanral pei a, ei intiralna ram pei khan Krista a mawi thei chau a, ei maicham a mawi thei chau a, ei maicham a chawk thei chau a ni ni. Chutaka ei maicham a chawk phat chun aw, maicham chawkna hmun a danglamna hmun ka lei hril sa ding a nih, a tawp taka dingin hei ti nawk ka tih. Chutaka chun ei maicham sukringa um chun, maichama mei chu a hring zing ding a nih, a thi ding a ni naw. Maichama mei a hring zing chun ieng am a thilthawtheina, a thilthawtheina ieng am a umzie um a? Maichama mei a hring zing chun, chu maicham chu mihaiin hmung an ta, Pathien le an inkar chu a fel a ni nih. Pathien le an inkara thutlunghai chu hriet thar an ta. Elija le Baal thiempuhai maichama an inhlan lai khan, vana inthok chun aw khai, Baalhai chun an Pathien chu an ko, an ko a, la zuk kir nawk met ka tih. Baalhai chun an Pathien chu an ko a, an maicham sukchawkna ding chun nasa takin vana inthoka mei hung tla ding chu an beisei a. Nisienlakhawm an Pathien an ko a, Baal, Baal, Baal an ta, an khek a. Nisienlakhawm dawntu reng reng an nei naw, an maicham chu a thi ni nih. Chuleiin chun aw khai, chuonga an maicham sukchawk dingin ieng angin ko ko hai sienlakhawm, maicham sukchawk dingin ko ko hai sienlakhawm dawntu an nei naw lei khan a chawk thei ta naw a. A tawpa chun zawlnei Elija chun maicham sukchawk ding chun Karmel tlanga inelna khan zawlnei chun Pathien ei ko ve ta a. Chu Pathien ei ko chun Lalpa Pathien a ropuizie le, Lalpa Pathien la ring ngai naw mi le, ring nawtuhaiin Pathien thilthawtheizie le, a Pathien chu Pathien ring a nizie chu an hriet theina ding chun van Pathien kuoma chun a ṭawngṭai ta a. Chu van Pathien chun a hung dawn ta a, vana inthok chun mei hung tla ngei chun Elija maicham chu hung kang ral ta a ni nih, a hung kang chawk ta. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Chu maicham chawkna chun ieng am a suklang a? Mihaiin Pathien hmel an hmu ta a, mihaiin Pathien ropuizie an hmu hlak a ni nih. Maicham a chawk a, maichama hin, maichama mei a hring zing chun mihaiin Pathien hmel an hmu a. Aw khai le. Ei hang en chun, maicham hma bula chun mihai chu an bawk khup ta thup thup el a ti ziek dam a um kha tim. Maicham mei hma bula chun mihai chu an bawk khup thup a ti dam a um a. Chuongchun maichama mei hring lei chun mihaiin chu maichama mei hring chu an hmu a, an hriet a. Chu maichama mei hring lei chun Pathien ropuizie hung tarlang ta. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um thar raw se. Nang le kei hin aw kha ei ni tin nuna ei maicham ei siemna hin, maicham chawk ei siem chun Krista hmel suklangtu ning a ta, Krista sukropui theitu ei la ni ding a ni nih. Chuleiin chun maichama mei hring zing hi ieng am a na a poimawna chu? Maichama mei hring zing chun nang le kei a maicham mei hring zing chun mihaiin keima tieng panga fak ding hmung an ta, mihaiin dawn ding hmung an ta. Kohran rawngbawltuhai, pastorhai khawm ni inla, aw khai, harsa ngawi ngawi le, a nawl rethei ngawi ngawi hringnun hmang inla khawm, ei ni tieng panga mihaiin a nawl maichama mei hring an hmu phawt chun mihaiin Pasie ni inla khawm fak ding min ni hlak an tih. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Aw khai, rethei ni inla khawm nangma kuoma khan phur phurin mihai hung tlan hlak an tih. Chu ram chu a va lawm lawm de. Ram dang sakhuo phur phur ta naw inla khawm, Lal le neitu hmuna cheng seng ruol an naw tina rama khan maicham sem chawk zingtuhai chun an cheng hlak a ni nih. Chuleiin chun ei maicham a chawk zing chun mihai phur phur loin mihaiin eini a phur an phur lem ding a nih. Chuleiin chun vawizana inthok hin ei beiruol thupui, ei beiruol hun sung chau ni lo hin, Covid-19 hriin a mi chawk buoi a, tulai thil umzie hre a, a naw le ei khawvel inlumlet dan hre a, mani maicham sukhring a, mani rawngbawltuhaiin mi kan thei ta nawna ram khawm a lo tlung el thei. A naw le ei kohran ṭhuoituhai eini an mi hung sir thei ta naw hun khawm a lo um el thei. Chuong huna khawm chun ni sienla, tulai thil umzie a inthok hin har thara, ṭhang thara mani maicham sukhring zing ei tiu le. Chutaka chun aw khai, Korinth khatna bung 16-na, Korinth khatna bung 3 chang 16-na tieng pang kha ei hang en chun, Pathien in in ni, Pathien chengna in ni mi ti ang khan, nang le kei Pathien in le Pathien chengna a min din tahai ei ni lei hin, lockdown, Covid-19 hri leiin a nuom le kum 2021 chen lo chawk buoi de sienla khawm, aw khai, Covid-19 hriin lo chawk buoiin ei biekbukhai kharin um de sienla khawm, aw, ei biekbukhai khar hlakin lo um hlak de sienla khawm, nang le keiin biekbuk khar thei ruol lo Lalpa Pathienin maicham a min din pek ta. Lalpa chu inpakin um thar raw se. Chu maicham chu sem chawk thar ei tiu a. Khai, khawtlang ṭhuoitu le, a naw le sawrkar ram ṭhuoituhaiin biekbukhai khar thei loin, hieng neka nasain sakhuo tieng panga zalenna mi hawng pek loin, ei Pathien ei biek ding mi la hung khap pek hun khawm hung tlung sienla, chuong hun po po khawm chun nang le keiin tisa mihaiin an khar thei lo maicham hring ei ni hin a um ta. Tisa mihaiin an khar thei lo Pathien biekin indik tak chu nang le keiin a um ta ti hre zinga mani maicham sukchawk thei dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.